Hallo, dee junt aula hia un soo. Soo, mie jankat hia een kjlien bät een Video to moaken, een kjlien bät von to räden. Ekj jleew, wie aus Dietsche, wie kjanen see mea aula, wie kjanen Vorbereitungswäakj. Un wan oba een Mensch jestorwen es, dee haft oba nich eene Vorbereitungswäakj jehaut, mott wundren, woo daut met soone deit, wäajen Gott sien Wuat, dee lieet ons daut soo kloa, wan wie eewjet Läwen haben, wie brucken nich eene Vorbereitungswäakj to haben, om Owentmol to nämen, om eewjet Läwen to haben. Un ekj weet nich, waut dee äwahaupt de Vorbereitungswäakj haben, reed to moaken, because wie sent derch Gott, derch dän Gloowen auleen jerat, nich derch Woakjen. Un wan wie eewjet Läwen haben, dan sajcht de Bibel daut en Reema Kapitel 14, Varsch 8, wan wie läwen, läw wie fa dän Harn, ooda wan wie stoawen, stoaw wie fa dän Harn, auf wie läwen ooda stoawen, wie jehieren dän Harn. Soo, dit es fa een Kjint Gottes. Un wie brucken nich eene Wäakj ver to haben, om daut weeten, daut wie Läwen haben, ooda wan wie opp eemol stoawen woaren, daut wie woaren eene Wäakj ver haben, om ons reed moaken toom stoawen. Wäajen, wan wie eewjet Läwen haben, wie sent bloos aule Tiet reed, om onsen himlischen Voda bejäajnen, dee sajcht, auf wie läwen, wan wie läwen, läw wie fa dän Harn, ooda wan wie stoawen, stoaw wie fa dän Harn. Soo, dit es, wan een Kjint Gottes stoawen deit, dee stoaft fa dän Harn. Wie brucken dan nich eene Wäakj reed to moaken to haben, toom reed sennen fa daut. Wäajen en Efeesa Kapitel 1, Varsch 13 sajcht et, un soo wia et uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden, un aun am jleewden, un tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. Soo, daut es derch dän Gloowen, wan wie daut hieren un wie jleewen daut, daut dieet nich eene Wäakj daut to hieren un daut to jleewen, soo daut deit bloos aum Uagenblekj, wan wie daut hieren un wie jleewen daut, dan tieekjent Gott ons met dän Heiljen Jeist. Soo, mucht wie een kjlien bät dolla kjikjen, waut Gott sien Wuat sajen deit, nich bloos Menschen Räajlen, Menschen Jesazen hinjaraun gonen.